Siyakwamkela kwesinye isiqendu sika Siyayinqoba SHAP. Masike sive ukuba abadlali bethu basiphathele ntoni namhlanje. Yi-alarm yamayeza akho leyo. Kutheni ungawaseli nje? Onke awakaqhaqhwa. Ngeyingenzekanga yonke lento ukuba bendingawaselanga amayeza am. Kodwa mos oogqirha babonile ukuba yenziwa yintoni i-neuropathy. Hlala kwi-treatment yakho wena. Ndzawasela xa ndiziva ngcono. Hayi, awunozigqibela ukuba ufune kwawasele nini amayeza. Ukuba usela uyeke, le ntsholongwane inganamandla ngaphezu kwamayeza. Hayisuka mana komntu ukhathalayo. Ndiyakhathala mna. Khawundiyeke ixeshana. Ndidinga ixeshana please Kelly, ndiyacela. Akonto? Ndinefrats nje qha. Ufuna ukunikezela kwamaphupha akhe ukamva. Akayiphumelelanga la competition kwaye ngoku akasayiseli netreatment yakhe. Akukho sizathu sokuba anikezele ukamva. Ukuba ikhona into endiyifundileyo koluhambo lwakho ne-HIV, kukuba umntu unako ukuphila naloo nto ubomi bumnika yona. Ngoku uzokwenza ntoni mnumzana? Ndibonile ukuba nokuba ndingakungenelela kangakanani na, ungumntwana onenkani nonamacebo. Kwaye kungangcono uKelly abe nawe kunokuba nomntu onento yonke. Ngakho ke kukho into endifuna undenzele yona. Ewe dad. Ndidinga ukuba womelele ngenxa kaKelly. Sela amayeza akho. Ndikufuna usempilweni xa ndinikezela uKelly ngomtshato. Hayi ndakwenje njalo dad. Ukuqala unyango lwakho lwe-HIV okanye ukufumana ulwazi oluthe vetshe, sithumele uWhatsApp ku-079 258 7642 okanye uye kwi-Facebook page yethu @Siyayinqoba SHAP.